Нам улууһун суолга сэрэхтээх буолууга государственнай инспекцията сүрүн үлэтин таһынан нэһилиэнньэни кытта үлэҕэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук сылын аайы инбэлиит дьоҥҥо анаан суол быраабылатын билиигэ күрэҕи ыытар. Үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ биһиги корреспондеммыт Майя Кычкина сырытта. Томороон тымныыны аахсыбакка ГИБДД Намнааҕы салаатын автодромугар дьон тоҕуоруһа муһунна. Күрэх кыттааччылара инбэлиит дьон массыынанан анал сорудахтары толордулар. Уопсайа алта хамаандаттан биирдии суоппар үс пассажиры олордо сылдьан Змейка, парковка, онтон да атын көрүҥҥэ сатабылын, маастарыстыбатын көрдөрдө. Нам улууһун киининэн инбэлиит суоппартан туох даҕаны улахан быһылааннар тахха иликтэр. Уопсайынан бэйэлэри даҕаны бэрээдэктээх оҕус туохтар суопардар диэхпин баҕарабын. Нам улууһугар инбэлиит суопар ахсаана кырата суох, сүүрэр-көтөр, үлэлиир-хамныыр эдэр сааһыгар икки атаҕа суох хаалбыт Владислав олоҕор көрсүбүт ыарахан түгэнигэр баттанан хаалбакка билигин да тимир көлөтүн уруулугар эрэллээхтик олорор. Мин уруккута бэйэм суопар этим буолла Ол иһин онон туохтаам сиэттэримин. Оттон туох тиийбэт элеменин эбэн биэрдэм дии атаҕым суох буолла атаҕым оҥоһуннаам дии массыына ыытарбар. Салгыы хамаандалар суол быраабылатыгар теоретическай экзамен туттардылар. Брейн-рингэ ким ордук билиилээҕин быһаардылар. Аҥардас кэрэ аҥар суоппардартан турар хамаанда эр дьонтон хаалсыбакка кытынна. Ол гынан баран кэпсэтэ олорор буоллахпытына или тугу эрэ үчүгэй көрдөхпүтүнэ кыратык аралдьыйыахпытын сөп-сөп. Онон били дьээдьэ водителлэр этэллэрин курдук блондинка буолуохпутун эмиэ сөп кыратык аҕыйах времяҕа. А так, конечно, үксүн биһи били бытааны киин айанныыр буоламмыт тимиханаабар более осторожны. Бу курдук ГАИ үлэһиттэрэ суолга сэрэхтээх буолууну ситиһэргэ араас ньыманы буланнар, нэһилиэнньэни кытта ситимнээхтик үлэлииргэ кыһаллаллар. Майя Кычкина, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.